Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nun caan thiam u sih. Kan nun chungah hin Bawipa rian ṭuan u sih. Kan nun chungah hin zei caan dah kan nun timi nakin zeitindah Bawipa caah kan nun timi hi sullam ngei tein theih bu tein nun i zuam u si ti kha Hlathiang nih a chimmi a si. Worship hla nih kan, kan sakmi cu ṭuan ko u, ṭuan ko u, Pathian miṭhi kan si. Ni tlak hlan tiang ṭuan ko u. Ni a tlak tikah cun kan ṭuan duh zongah kan ṭuan kho ti lai lo timi hla kha a si. Nihin ah kan pa Lili pa nih a kan thih tak i nizan ah kan chim zungzal bantukin kum 60 tiang a phan 80 tiang a phan timi nakin a nun chungah Bawipa caah zeidah tuah timi kha Bawipa nih zoh a duhmi a si. Sihmanhsehlaw nihin ah kan thih tak tikah cun amah caah cun ni a tla cang. Ni tlak tikah ahohmanh nih ṭuan khawh a si ti lo. Cucaah cun ni tlak hlan ah hin nang le kei ṭuan caan kan ngei i cucu mission timi a sullam a si. Nihin ah hlathiang kan sakmi te kha keimah zong ka thawngṭha ah a ka bawmtu ngaingai a si ti kha a hmasa bik ah chim ka duh. Kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nihin ah hin mileng kan ngeimi hawikom tampi nan kan pumpi i kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin hi zarkhat chung ngaihchiatnak chungah Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang mino nan cawl nan cang. Nihin zongah khoi ah kan ngei kho lo. Khatalei in nan busy dih nan cawl nan cang dih i nan cungah lawmnak bia chim ṭhan ka duh. Khrihfabu timi cu kanmah le ti khawh zawn ah kan tuahmi ah dang ciomi kha kan vun tlin tikah tlam a tling i tucaan bantukin mualphonak um lo tein zohdawh tein rian kan lim khawh i a ruak zong ṭha te kan fim khawh kha si. Nan cungah ka lawm i nihin zong ah hin ENM upa nih caan an hmang i mino lei zong nih khatalei in nan bawmh khawh hna lo zongah anmah nih tlamtling tein thangṭhatnak hla he caan an vun hman khawh tikah an cungah kan i lawm tuk. ENM upa hi a hlei in a re thei ngaingai mi an si. Atu kan thei bantukin thla fatin te anmah devotion an ngei, hawikomnak an ngei, thlacam ṭinak an ngei. Cutete cun rian kan Khrihfabu ah rian a kan ṭuan piakmi an si. An cungah kan i lawm ti kha lawmnak bia vun chim ta ka duh i a si ahcun kan caan hi ka ngei ti lo. Nizan sapa ṭuan bantukin minute 5 lawng chim i ṭum phun khi si dawh kan si. Sihmanhsehlaw kannih kan caan cu next program zeihmanh a um lo caah khan a caan tu kha zoh thiam kaa zuam ve lai i 2 tiang tiang cu cung kha cu tampi kan kal ti lai lo ti zong kha keimah zong kaa zuam ve lai. A si ahcun thawngṭha nihin ah kan i ruah hnga ding kaa thimmi ka Bible kha hmunkhat te ah relṭi ding in kan sawm hna i pakhatnak ah Luka thawngṭha a ngan 4 16 in 19, a pahnihnak kaa thimmi Johan a ngan 20 21 in 23 tiang kha nan ṭhut hmun tein rel ṭi ding kan sawm hna i cu Bible kan rel hi ka chim zungzal bantukin thawngṭha ngaih lawng si lo nan ka tein Pathian bia nan chimmi cuticun sermon nan vun ngaih tikah hin tampi Bawipa nih kan caah kan nunnak ah rian a ṭuan caah hin relṭi ding kan sawm lengmang mi hna a si. Bawipa ṭihzahnak he rel hna u sih. Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Sifakmi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltangmi hna sin luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sin i khuahmuhnak ṭhannak awk hrem hna luatter dingah a ka thlah. Bawipa nih a mi hna a khamh hna lai ding kum cu va thanh awkah a ka thlah tiah aa ṭialmi hmun kha a rel. Next kan rel rih lai. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam nan si ko. Nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaithiam lo an si ko tiah a ti hna. Cathiang kan relmi a reltu kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian sinah thla tawite ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian na kan dawt, vel na kan ngeih. Nifa kan thlarau nih a herhmi tirawl i hrawmnak, chimnak le ngaihnak le hmunkhat te ah thazaang lak ṭinak caan ṭha a thar in tuzing zong ah na kan pek ṭhan caah nimin kan in thangṭhat ko. A phuangtu biatak phuangtu Thiang Thlarau nangmah kan in sawm. A ngaitu zong nangmah nih kan bawm law cuticun na bia tawite kan i ruahmi hi na rianṭuannak caah pumpak pakhat cio tuanvo kan ngeihnak le na kan fialmi rian a kan pemtertu si khawh nakhnga nangmah nih thlaw kan chuahpiak ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Asi ahcun nihin hi CBC USA Mission Sunday a si i kanmah bu zong ENM upa nih can hmang ko hna seh tiah kan pekmi hna a si i a hmasa kan chairman ENM chairman nih a rak chim cang bantuk khan a si i cucaah cun hin hi CBC USA churches vialte nih hmunkhat ah mission rianṭuannak kong hi zei zeitluk in dah ṭuanvo kan ngei timi hi Pathian bia in thazaang an lak cio lai ti a zumnak ka ngei. Kanmah Khrihfabu BBC biakinn ah Bawipa hmaika ra i nihin mission min in Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rami vialte zong i ruahṭi dingah kaa thimmi tlangtar bantuk ka duhmi cu mission rian cu aho nih dah a ṭuan lai ti hi kan theih zungzalmi a si nain a thar in nihin ah Mission Sunday ah hin thazaang lak ṭhi dingin ka duhmi a si. Zei ruangah dah CBC USA nih nihin July ni 12 theng hi Mission Sunday ah an thim ti ahcun a tlangpi cun Kawlram i missionary a simi Adonira Adoniram Judson le a nupi Ann nih Kawlram Rangoon halafe tein an phanh ni te a si. July ni 33 a si. Cu he aa nai bikmi zarhpini kha an i thim i nihin hi hman ni a si. Cu nih cun ramui rianṭuannak mission kong kan vun chim tikah hin cucu philh awk an ṭha lo. Anmah thawngin kanmah Laitlang Laimi thawngṭha a phuangtu Carson le Laura zong hi anmah thawngin Laitlang ah caanṭha an hmu ve i anmah bawmnak hi aa tel. Cuticun Laitlang hi March March thla ahhin Hakha an rak phan ve i cucaah cun nihin ni a ni te kha vun thei ṭhan u tiah kan sawm hna i cu Rangoon an rak phanh tikah hin a nupi Ann hi damlo taktak in an ratnak timbaw in thlaruk hnu ah an rak phanhmi a si. India ram an phan hmasa, India ram Calcutta in Kawlram lei ah an ra i mah hman cu cozah nih biatak tein biahalnak tuah lengmang in caan tampi tikam ah an hngah i cuticun a hnu bik ah hal a fe in an rak phan i voikhat cu tikam ah an rak phanh lio ah cozah immigration an si lai cu Jasan kha biahal awkah an au i a nupi lawng he hohmanh theihhngaltu ngei loin tikam ah cun a um i a rak kir ti lo a va cu. Zeitluk in a vansan lai mu. Dawrnak a ngei lo, phaisa zong amah sinah aza a ngei lo. Cu tikah cun a va cu hotel an hruai i cuticun zan khat zan hnih maw ṭin loin a um ti si. Zeitluk in a vansan lai Mirang ahohmanh holh thiam lo tikam ah cute cu ni thawng le hnahcholh tang ah nilin lak ah vansan in lungrethei in a nupi a um. Nanmah cio kha va si tuah u law mission rianṭuan timi hi nuam bu in rianṭuan a rak si lonak kha a lang i nihin ni caan kan hman tikah khan an harnak kha chim hmasa loin ka um kho lo. Cucaah cun missionary kan thlahmi hna zong hi an har tikah hin harnak chungah thluachuahnak tam deuh a um timi hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding kha mission rian a ṭuanmi nihin ah CBC USA churches vialte zong nih thlahtu vialte nih kan theih hau e. Cun chungtel vialte zong nih kan theih hau e. Cucu mission rianṭuannak kong kan i ceih tikah hin an harnak a um hrimhrim lai. Cu harnak a ummi kong ah khan kanmah nih tlamtling tein ziah cun an har ṭung kan khamh hna lo kan bawmh hna lo timi khi kan tuah cawk lo ding kha a si. Mission rianṭuan hi harnak aa tel ti kha tu hi Jason le an an karhlannak le Carson le Laura an karhlannak aa thawknak in remind tuah ṭhan kan duh hna. Carson le Laura zong Hakha an phan i zan khuadei te Laura cu a ṭap ti kha nan theih. Cu tikah Carson nih a hnemhnak cu ka daw thaizing ah hin ni khua a dei te lai, ni a tlang te ko lai ti hi a rak hnemhnak a si. Cu Carson nih a chimmi bia hi thaizing anmah an thaizing i ni a tlan kha si lem loin nihin ah thawngṭha an kan chimhmi Laimi nih kan cungah ni a tlang i anmah cu an hmu ti lo nain an thaizing cu nihin nangmah le keimah kan chan hi si. Zeitluk in Bawipa thluachuahnak kan co. Laimi kan cungah ni tlang cang ko lo mei. Cucu Carson nih profet in bia bantukin a nupi a rak hnemhnak a si. Zeitluk in dah an har, zeitluk in dah an har. Cucaah cun nihin ah hin harnak rian a si. Jason le a nupi zong Jason thong a tla i a nupi kha nih a hnemh a ṭawl le zungzal le cu tikah cun a nupi kha hohmanh bawmchantu an ngei lo, thangka zong an ngei ti lo. A hnu bik ah inn lo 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 in a leng ah an fa ngei, bawhte ngei cu bu in a leng ah an ihnak caan a tam, rawl ei lo in a ihnak caan a tam tikah a zaw tuk i ahohmanh hramtu a ngei lo. Cu tikah a fa hmanh kha khika khin amah thlah in a thlah i a fate a ṭap i a fate thawh i hnuk va din i va ngamhnak thazang hmanh kha a ngei lo tiang in a rak zaw i Jason nupi An cu. Cuticun a va zong kha a rak thihtaknak tuanbia kan hmu i cutluk cun Pathian rian ṭuan hi Bawipa nih a ram caah missionary ṭuan hna hi harnak hlingphahmi ahhin karhlan bu in a kalmi an sinak kha nihin ah kan missionary hna hngalh ṭhannak caah hin biahmai ah hin remind vun tuah ta hna kan duhmi a si. Cu vialte harnak an in ruangah kan nih hi zalong tukin thanuam tukin nihin ah America ram ah Biakinn ṭha ṭha hnipuan ṭha ṭha in Bawipa kan thangṭhat khawhmi hi an thlacamnak, an rianṭuannak, harnak an rak tuarnak kha kannih nih a theipar kan zun hi. Nihin ah Kanmah Khrihfabu ah siseh, Lai miphun Khrihfabu kipte sinah ni a tlang. Cucu Khasan le Laura, Jasan le Ann hna an retheihnak theipar Bawipa nih thlua a chuahmi a si ti kha sau nawn piin vun chim ka duhmi a si. Mission timi hi kan Baibal ah hin kawl u law Baibal biafang in pakhat hmanh nan hmu lai lo. Pathian bia hi a bia pahnih a um i pakhat cu Baibal biafang a si. Pakhat cu theology biafang a si. Mission timi hi theology biafang a si. Trinity timi khi theology biafang a si. Bible biafang a si lo caah Bible ah kawl law nan hmu lai lo. Cucaah cun nihin ah hin mission timi sullam hi kan fian ding caah hin Bible biafang tampi kha fonh in a phi chuahmi hi theology biafang a si. Cucaah cun Trinity kan timi hna hi a thukpi in Pathian bia pem lo ahcun Bible ah um lo ti khawh a rak si. Sihmanhsehlaw theology biafang a si. Bible biafang kha Bible hmun kip i Pathian sining kha a vun ṭialmi vialte kha missiology Bible lei ah a thiammi oh sorry Bible le mifim hna nih hin an vun funtom tikah hin cuticun Trinity timi biafang zong hi an chuah i mission timi zong hi a biafang hi an chuahmi a si ti kha a hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. Cucaah cun hi mission timi hi Bible biafang ah Latin holh ah hin an ṭialmi cu missio tiin a um i Latin holh a si. Cu missio timi cu thlah ti si kanmah holh cun thlah ti si. Cu thlah timi cu Greek biafang in a rami cu apostelo ti si. Cu apostelo timi cu send or command thlah asilole fial ti khi biafang a duhnak a si. Cucu thlah timi caan ah khin theology mifim missiology lei fimnak a thiammi nih hin biafang kha mission tiin an rak thlah i kanmah holh in phundang in kan langhter ahcun thlah a si ko ti kha vun langhter ka duhmi a si. Cucu nihin ah Mission Sunday kan hmang, E&M rian kan ṭuan, mission rian kan ṭuan tikah a hrampi a root biafang te kha kan Khrihfabu nih kan fian hmasa kha a rak biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun kan Baibal ah hin mission hi mission rian ṭuan tikah hin thlahtu le thlahmi tiin a um. Ka vun nawh lai thlahtu le thlahmi tiin a um. Thlahtu cu kan Bawipa Pathian a si. A hmasa bik ah a thlahmi cu a Fapa Jesuh Khrih a si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun pakhatnak ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih kha vawlei ah a rak thlah. A pahnihnak ah a Fapa Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu kha a thlah. Khrihfabu si lo ahcun lamkaltu, zumtu hmasa, Khrihfabu cucu a rak thlah ve hna. Khrihfabu nih cun ahodah thlah? Evangelist le missionary kha thlah chin ve si. Cucaah cun mission rian ṭuan tikah hin teamwork team khat kan si. Thlahtu tel loin thlahmi lawng tein hlawh a tling kho lomi a si. Cucu kan Bawipa Pathian thinlung ah a um caah vawlei ah hin church timi Khrihfabu hi dir hmasa lo ahcun vawlei ah mission rian ṭuan khawh a si lo hi a fapa Jesuh Khrih thinlung ah a um caah a hmasa bik ah zeidang zeidang tuah hlan ah lamkaltu 12 a thim hna i cu lamkaltu 12 cu a rianṭuan kum a ministry kum kum thum chungah amah nih pumpak hmaitawn in in person in a cawnpiak hna hnu ah an herhmi cu zeidah si? Thiang Thlarau bawmnak nan herh a ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Mission rianṭuannak ah Thiang Thlarau tel loin mission rianṭuan khawh a si lo ti kha Jesuh Khrih nih fiang tein kan Baibal ah aa fiang. Cucaah a thawh ṭhan hlan kan caah a thi i a rian aa lim i a tho ṭhan i cu pin zong ah cun lamkaltu pakhat pali ah kan hmuhmi cu zei a ti? Jerusalem in hngah u. Thiang Thlarau nan sinah Bawipa Pathian nih an kammi hna laksawng Thiang Thlarau nan hmuh lai. Cu hlan vialte cu khoika lei hmanh ah kal hlah u. Khoika lei hmanh ah kal hlah u. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Vawlei ah hin rian an ṭuan tikah kum thum chung zong hi a zultu hna kha mission rian ṭuannak ah a thlah hrimhrim hna lo. Zei ruangah Thiang Thlarau bawmtu thawngin lamhruainak in mission rian ṭuan khawh a si ti hi amah a programming programming a tuah ning plan a tuah ning a rak si kha Bible ah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun nihin ah hin thlahtu Pathian a Fapa Thiang Thlarau Trinity Pathian tel lo in nihin ah Khrihfabu tampi mission kan thlah zongah san a tlai lo. Number one. Mission rianṭuantu zong nih Thiang Thlarau ṭhawnnak tel loin mission field ah kan um zongah zeihmanh san a tlai lo. Cu ve bantukin hika Khrihfabu chungtel a simi Khrihfabu simi zong nih missionary kan thlah ve hna tikah hin thlatu Khrihfabu in pumpak in chungkhar in kan thlah hna tikah nihin ah hin kan chungah ummi Thiang Thlarau nih a kan fial caah a si ti kha kan pem awk a si. Cu tel loin sullam a ngei lo, hmual a ngei lo. Cu vialte cu teamwork a si. Cucaah cun Khrihfabu cu teamwork a si. Bawipa nih mission rian ṭuan ding ah vawlei ah hin plan a tuah tikah hin ahohmanh minung pakhat in a fial hna lo. A fialmi hna tuanvo pekmi cu Khrihfabu si i cucu minung tampi talent tampi a pekmi hna laksawng aa dangmi kha hmunkhat ah teamwork in rian ṭuan i cuticun Bawipa rian ṭuan ding ah hin Bawipa nih hin timlamnak program a rak tuahmi a si. Teamwork timi a biapi tuk. Atu hrawng cu World Cup caan a si. World Cup tahchunhnak ah nizan ah ka bawlung chuih cu ka zoh ve i ka caan ka van din kar te khan zeidah ka zoh ti ahcun Argentina le Switzerland an chuihmi kha ka vun zoh ve. Ka vun zoh i kei cu ṭanhmi taktak khi ka ngei lo. Sinain ka lungchung tein Argentina kha ka vun ṭanh nain ruahlo pin Switzerland uh, Switzerland si ko lo ma Switzerland nih khan red khat an vun ngai i an vun chuah hna. An vun chuah hna i minung pahra lawnglawng in an vun chuih. An vun chuih i mah ka lei kha ka lungthin bak in ka vun ṭanh cang hna. Ka zaangfak hna. Ka vun zoh i an vun chuih i an vun i ṭaih ngaingai. Ka ruahmi cu a donghnak ah Argentina nih goal thum in an vun tei hna tikah khan ka lung a fak ngaingai. Ka zoh lio ah zoh sawsawh loin zeidah ka lung ah cu bawlung puai ka zohmi nih khan ka thinlung ah rian a ṭuan ti ahcun kan Khrihfabu kha a si. Kan Khrihfabu hi teamwork kan si. Teamwork ah hin rian ṭuan in hlawhtlinnak hmuh khawh ding a simi kha teamwork kan tlin lo si ahcun zeitluk in dah Switzerland pawl zaangfak an si. Zaangfak an si tuk. Cucaah cun ka ruahmi cu missionary rian kan ṭuan tikah hin teamwork tein rian ṭuan a si i pakhat lawng te nawlngeihnak zong ṭuan a ngah lo. Missionary lawng tein cuai a ngah lo. Teamwork in rianṭuan a sinak kha bawlung puai ka zoh lio ah khan tampi ka lungthin ah rian a ṭuan. World Cup nan zoh lio ah hin Pathian bia lei zongah nan lung nanmah zong a chuak ve tawn hnga ma. Cucu atu chan atu i kan pawngkam i a contact a cawlcang cuahmahmi bawlung puai kan interest taktakmi he pehtlai in vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun mission rian kan ṭuan tikah hin teamwork a hau i cu teamwork a haumi lak ahcun a tel lo awk ah ṭha lomi Pathian Thiang Thlarau hi kan sin ah a ṭhawnnak in a kan umpi hi a biapi taktakmi a si ti kha vun chim ka duh i vun tel rih ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun thlahtu le thlahmi an rianṭuan hi Bawipa mit ah an laksawng aa khat. Cucu missiology ah statement pakhat a si. Ka vun nolh lai, thlahtu le thlahmi hi Bawipa mit ah an laksawng aa khat. Cucu a hmanthlak in zeitindah missiology in a hmanthlak a picture kan vun suai lai ti ahcun zeidah si ti ahcun khor thukpi chungah minung maw pakhatkhat a tlami kha kham dingah chuah dingah zeitindah rian an ṭuan ti ahcun lungpang cungin a cungin hri kha an thlaih i minung pakhat nih hri cun cu a thukmi lungpang tang i a thukmi hor thuk chung i a ummi kha a va ṭum hnawh a hau. Cu a ṭum hnawhmi pa le hri in fek tein lung cungin a tlaitu pa kha an laksawng aa khat. Cucu mission rianṭuan ning a hmanthlak a si. Thlahtu le thlahmi an laksawng aa khat. Nihin ah hin kaa lawmnak a sang bikmi pakhat cu kan Khrihfabu chungtel in chungkhar in missionary thlahmi tampi nan um. Nihin ni tiangah kaa lawmnak bik cu chim ṭhan ka duhmi cu missionary pahlei khat kan thlahmi hna hi kanmah Khrihfabu phaisa tel loin chungkhar in nan i lak cio nan thlah dih hna. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlahtu le thlahmi missionary harnak chung i a va ummi khi an laksawng aa khat ti kha a thar in chim ṭhan kan duh hna. Cu lawng si lo, hika hmun in Khrihfabu pi tangah chungtel hna nih nan chung i ummi Thiang Thlarau nih rian a ṭuan caah cuticun pek duhnak mission caah rianṭuan duhnak nan vun ngeihmi kha cu zong cu thlahtu nan si ve. Thlahtu ngei loin khika khin mission field ah ahohmanh rian an ṭuan kho lo. Nihin ah hin missionary minthang William Carey hna, Hudson Taylor hna, Judson Adonira Adoniram Judson hna, Livingstone hna, the great missionary pawl hna kan timi khi anmah lawng in rian an ṭuan kho hlei lo. Sihmanhsehlaw minung mit ahcun an min a langhnak le an tuanbia in dong loin an chimmi hna cu missionary lawng an si i thlatu min zeitik hmanh ah a lang kho lo. Cucu minung mit a si. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian mit ah hin zeitik hmanh ah thlatu le thlami an rianṭuan i teamwork an si ti kha Pathian min in tu ah Mission Sunday ah hin nan sinah phuan ṭhan ka duh. Bawipa nih thazaang in pe hna seh. Nanmah pumpak in an kal theng lo zongah a kalmi an um lai, a thlahtu kan um lai. Cucu Bawipa rian mission rianṭuannak teamwork timi a sinak kha nan sinah a thar in langhter ṭhan ka duhmi a si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu mifim bia pakhat chim ka duhmi cu zeidah si ti ahcun South Africa i missionary a ṭuanmi minthang ngaimi pakhat cu a min ah Bishop Desmond Tutu an ti. A min nan a cauk nan a rel balmi nan um men lai. A minthang ngai ni hi Nobel Prize Peace Prize a ngah vemi a si. Anglican missionary pa si i ani hi black theologian kan fale kan nau le sianginn a kaimi cu theology kaimi cu nan theih lai. Black theology, theology hi a dang te si i santlainak tampi um ve. Asian theology zong um, liberal liberation theology zong um, cun biblical theology kanmah conservative theology a um. Cu lakah bawmtu ngaingai a rak si vemi Pathian bia ṭha tein a cawngmi nih an lehla tawn ciomi cu black theology hi a si. Cu black theologian pakhat a si i cu pa nih a chimmi cu rolling bia pakhat a si. Thazang ka lak ngai ve. Cu zeitin le tial ti ahcun a chungah Khrih aa ngeihmi a chungah Khrih thlarau aa ngeihmi nih cun a lei a dang a hmurka hi Khrih leidang a si lai ti. Cu pinah a kut zong hi Jesuh Khrih kut ah a si lai i a ke zong hi Jesuh Khrih ke bantuk a si lai i Bawipa min thangṭhat ko seh. Nihin ah hin hrintharnak, khamnak a hmumi hna nih thlahmi ka si ti hi kan i theih khawh lo a si ahcun kan chungah Jesuh Khrih thlarau a um lo ca tu ah a si kho men. Na chungah Jesuh Khrih thlarau a um ahcun na chungah a ummi nih khan automatic in na lei na dang ah hin thawngṭha na phuan tikah tunai Asung nih a chim kha. A caan ahcun prepare tuah loin ruah lo piin innchungkhar pakhat kan va lut i nang rak dir an ti tikah chim ding an ngei lo zongah Bawipa min in an kal i Bawipa min in kar an hlang i ni caan an rel i an va kal i an chim tikah nan chim hnga ding cu keimah nih nan lei ah ka chiah lai. Hallelujah. Cucu Bawipa thlarau a herhnak a si. Cucaah cun ṭhenkhat kha hmurka in Bawipa nih a hman hna. Ṭhenkhat cu an chungah Khrih thlarau um i an kut kha Khrih kut ah a ser caah pekchanhnak in Bawipa nih an hman hna. Ṭhenkhat cu nan ke kha nan chungah a ummi Khrih nih nan ke kha Khrih ke ah a hman caah mi bawmh a herhnak lei ke a kal lengmangmi sizung maw thong chung maw ramui rianṭuannak ah maw a kalmi ke ah hin an cang. Cucu nihin ah hin cu chungah a ummi nih hin kei cu thlahtu ka ngei, kei hi thlahmi ka si ti hi an thei khawhnak a si. Nihin ni tiangah mission rianṭuannak zongah tangka khawl zongah rianṭuannak zongah a har in theih i phaisa pek zong thei lo. Bawipa nih damnak a kan pek i nunnak a kan pek i kan caah ni a tla hlan ni rianṭuan kan hngal lo a si ahcun biakinn ah pum lengmang zongah Khrihfa ka si na ti zongah nang cu na chungah Khrih thlarau a um lo men lai. A um ahcun Bawipa rianṭuannak caah ni khua a dei lio ah hin ka ṭuan caan a si. Zeimaw tal in ka kut ah ka hman lo zongah ka ke tal hi Khrih ke ah a si awk a si ti hi kan theih awk si. Cucu Khrihfabu Bawipa nih a thlahnak a hnawhchan a si i a thlahtu zong amah a si. Ṭuan duhnak lungthin a, a, a kan sawmtu le ṭuan duhnak a kan pemi zong amah Khrih thlarau lila a si. Cucaah cun kan chungah a chiah. Cu nih cun rian a ṭuan. Cucu kan caah teamwork a kan thlahtu aa tel zungzal ding a si ti kha hika hin vun chim ṭhan ka duhmi si. Luka kan i thimmi sorry se kan caan kan ruan cang. Luka thongṭha 4 16 19 Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Jesuh Khrih nih Isaiah prophet Isaiah nih 61 ah a luan ciami kum 700 dan i a phuanmi kha Jesuh Khrih kong a si. Cu cu Jesuh Khrih nih biakinn ah kal i tipil a in khawh in cu Isaiah cazual cu a lak i hihi a rel. A sullam cu nihin ah hin hi bia hi a tling cang. Bawipa Pathian nih a thlahmi cu keimah hi ka si ti langter duhnak ah hi bia hi a lak i a relmi si. Bawipa thlarau cu ka cungah um a ti. Jesuh Khrih hmanh hi a herh bikmi cu mission rianṭuannak dah thlahmi a pa rian tlamtlinnak ding caah number one ah chimmi cu thlarau Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Thiang Thlarau lo in Jesuh Khrih nih rian a ṭuan kho lo. Cucaah cun mi tampi nih hin Trinity kong chim tik zong ah hin pem lo a fawi te. Trinity kong hi a dawh taktakmi Pathian biathuk a si. Pathian biathuk a si. Bawipa min hi minung thluak bantukin a muisam kan tuah a si ahcun thleidan khawh si lo. Sihmanhsehlaw Pathian a sining le a mui hi minung kan mui bantuk si lo. Khuaruahhar Pathian a sinak cu minung pakhat chungah pathum in khuaruahhar in a langmi Pathian a sinak kha a langhtermi a si. Cucaah cun Bawipa thlarau cu ka cungah a tlung. Sal a tangmi hna sinah thawngṭha chim awkah chiti a ka thu. Nihin ah hin Bawipa thlarau chiti thunak tel loin hawi hnu zul ve in i thawh rai a rak si lo. Cu ve bantukin thlatu kan si zong ah hin minung taksa sawsawh men in phaisa vei chiatṭhat bu pawl hna nih an khawl bantukin khawl ve i peknak kha a rak si lem lo. Cucaah cun mah lungtho tein nihin ah hin na caah ni tla hlan ah Bawipa rian ṭuan hi na lung ah chuak bal maw ti hi biahalnak tuah ka duhmi a si. Zan a phan tikah cun na ṭuan khawh lo caan a phan te lai. Kan tlangtar ah hin Jesuh Khrih ka ra zau lai a ti. Jesuh Khrih nih ka ra zau lai a ti. I timtuah hna usih. Zeicah? Kan pa Lili pa cu a ca ni tla cang. Bawipa rianṭuannak caan hi Jesuh Khrih rat ti lo zongah kan thi hlan te lawnglawng ah rianṭuan caan a si. Kan thih hnu cun kan duh zongah ṭuan a ngah ti lo. Lili pa hi ka lung in ka ruah tawnmi cu Bawipa sinah va tawn tikah hin a nun chungah a tlolhmi aa ngaichihmi hi a rak tam tuk te ko lai. A ṭuan khawh hnih zat te kha nihin ah hin van Jerusalem thar ah zungzal in amah a caah a ta a si lai. Hi kong he pehtlai in Martin Luther nih chimmi cu hitihin a chim. Ka nun chung i ka ngeihmi ka kut in ka humi paohpaoh kha ka thih ni ahcun kan thi cang caah zeitindah kan thih tikah um kan kut kan tummi kha kan thlah. Ka nun chung i ka thlah siang lomi vialte kha ka thih ni ahcun automatic in ka ngeimi inn, lo, motor, phaisa cu vialte ka sian lomi ka thlah siang lomi vialte kha kan thih ni ahcun kan thlah dih ee. Kan thlah dih tikah kan ta si ti maw? Kan ta si ti lo. Sihmanhsehlaw ti a bia ka duh tukmi cu. Sihmanhsehlaw ka nun chung i Bawipa caah ka kut ka sammi te kha ka thi ni ah zungzal nunnak ah hin zungzal in zungzal ka ta si. Hallelujah. Kan caan a um lio ah hin Bawipa caah kut samh. Cucu zungzal nunnak ram ah lili pa bantukin kan caah ni a tla tikah kan rian kan i din tikah hihi na ta si tiah Bawipa nih kan hmaika ah laksawng a kan pek te ding hi kan i ngaichih lo ding kha tu caan ah hin Mission Sunday ah hin nan sinah chim ṭhan ka duh ko. Cucaah cun ka donghter lai kan caan sau tuk i. Cucaah cun nihin ah hin u le nau hna a donghnak bik ah Paul nih Rom cakuat 12 paruk ah a chimmi cu cucaah laksawng phundang kan hmuhmi ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning ah hmang hna usih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak a si ahcun zumnak kan ngeihmi ning cio khan kan hman ding a si. Midang ca rianṭuan kha si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha si ahcun kan cawnpiak hna awk a si i midang thazaang pek kha si ahcun cuticun thazaang kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil kha midang hrawm ve a si si ahcun cuticun lunglawm tein kan hrawm hna awk a si. Cu ve bantukin mi zaangfah kha si ahcun cuticun lunglawm tein kanmah nak a har deuhmi bawmh a herhmi kha an cungah kan zaangfah hna awk si a ti. Nihin ah hin cu vialte cu mission rianṭuannak i Bawipa nih a kan fialmi rian a si. Kan ṭuan ning aa dang cio lai. Sihmanhsehlaw Bawipa hlawh a tlintertu Bawipa a si ni ah kan laksawng aa khat dih lai. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek te ko seh.